Де дика хуьлда шу, хьоме дешархой. ДӀахьур ю вай нохчийн меттан рогӀера урок. Вай тахана хандашах лаьцна кхин а керланиг Ӏамор ду. Урокан тема ю вай хандешнийн латтамийн кепаш. ХӀокху урокехь вай дуьйцур ду хандешнийн латтамийн кепех а, церан билгалонех а лаьцна. Шуна Ӏемар ду уьш предложенех схьакъасто, царна хаттарш хӀитто, уьш муха кхоллало, предложенин муьлха меженаш хуьлий лела. Даре хилар мича хьолехь, маца, муха, муьлха меттехь, хӀунда, мича Ӏалашонца кхочуш хуьлу гойту ас. Шаьш сатешахь, де аш хаттар, гучубер бу тӀаккха латтам. Хандеша а, латтама а билгалонашца йоьзна ю вай таханлера урокан тема. Хандешан латтамийн йиъ кеп ю: хенан, меттиган, Ӏалашонан, бехкаман. Хандешан хенан латтаман кепо жоп ло маца, мацале, маццалц, маца дуьйна бохучу хаттаршна. Масала, хьо тхоьга веача, вайша лийча гӀур вуй? ГӀур ву маца? Веача. ДогӀа тӀекховсале докъар дӀадилла деза. ДӀадилла деза мацале? ТӀекховсале. Малх схьакхетталц туьйранаш дийцира оха. Дийцира маццалц? Схьакхетталц. Нус ялийчхьана гӀуллакхаш тоделира марненан. Тоделира маца дуьйна? Ялийчхьана. Хандешан хенан латтаман кепо хандешан орамера мукъаза ала шалха долуш, цуьнан хьалха дакъалга ма я тӀехьа суффикс ехь кхетарца а кхоллало. Масала, автобус ма-сеццинехь чуьра нах аралилхира. Ма-сеццинехь хенан латтам бу, сеццинехь орамера аз шалха а даьлла, мукъаза элп. Меттиган латтаман кепан хандешнаш жоп ло мича, мичахь, мичара бохучу хаттаршна. Иза кхоллало карарчуй, яхана-яьллачуй хенийн хандешнашна тӀе чу, чохь, чуьра суффиксаш кхетарца. Масала, хьаша ца вогӀучу беркат ца догӀу. Ца догӀу мича? Хьаша ца вогӀучу. Вовшийн ларам бечохь сий хуьлу. Мичахь? Бечохь. Селхана сецначуьра дӀадолийра хьехархочо дийцар. Мичара? Сецначуьра. Ӏалашонан латтаман кеп кхоллало билгалзачу кепан хандашна тӀе хьама суффикс кхетарца. Масала, бераш ишколе даьхкина дешархьама. Кхаъ баккхархьама хьалхе кхечира Тимур. Хандешан орам тӀе ахь, ехь суффиксаш кхетарца хандешан бехкаман кеп кхоллало. Масала, ахь кхайкхахь, сиха схьавогӀур ву со. Стаг шен маттаца вехаш велахь, мохк цуьнан бу. Ахь аьллехь, хуур дара суна. ХӀинца тахана дийцинарг тӀечӀагӀдийр ду вай, хӀара тӀедахкарш кхочушдеш. ХӀара тӀедиллар цхьаьна кхочушдан хьовсур ду вай. Хандешнийн латтамийн кепаш билгалъяха еза. Купчичо шен пхьегӀийн тӀам шена луучу буьллу. Луучу меттиге латтаман кеп ю. Со воьду къеначу инарлас кхайкхинчу. Кхайкхинчу и меттиган латтаман кеп ю. ЙоӀ дӀа ма-яхханехь, кӀентан чо эх болу мах схьабаьккхи накъоста. Ма-яхханехь хенан латтаман кеп ю. Тхо а даьхкинера шу гархьама. Гархьама Ӏалашонан латтаман кеп ю. Ма харц хир ву хьо, хьуна и моттахь. Моттахь бехкаман латтаман кеп ю. Ша лаьтта чохь сецира иза. Лаьтта чохь меттиган латтаман кеп ю. ХӀокху хандешнех кхолла хуур дарий шуна чу, чохь, чуьра суффиксийн гӀоьнца меттиг гойту латтаман кепаш? Гулбала, дийца, дӀахьажа. Масална шуна ялийна кеп. Совца, совцучу, совцучохь, сецначохь, сецначуьра. ТӀедиллар нийса иштта хир ду шу. Гулбала, гулбеллачу, гулбеллачохь, гулбеллачуьра. Дийца, дуьйцучу, дуьйцучохь, дуьйцучуьра. ДӀахьажа, дӀахьаьжначу, дӀахьаьжначохь, дӀахьаьжначуьра. Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, лахахь ялийначу предложенешкара латтамаш шайн тайпанашка хьаьжжина къасто хьовсур ду вай. Тохар ша сехьа ваьллачохь дӀанехьа гира цунна цхьа яьсса гӀота. Шина балдах арадаллалц хьан лай ду дош, арадаьлча хьо цуьнан лай ву. Къахетта, дог лезна ахь витахь, Ӏаьржа лаца санна тешаме кӀант ву со. Хьоьга са ца гатдайтархьама, доцца аьлла ас. Хенан латтам арадаллалц, меттиган латтам сехьа ваьллачохь, Ӏалашонан латтам ца гайтархьама, бехкаман латтам витахь. ХӀокху урокехь вай Ӏамийра хандешнийн латтамийн кепаш. Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, кхочушдира масех тӀедиллар. Цул совнах керла дешнаш девзира вай. Уьш дагадоуьйтур ду вай. Инарла, оьрсийн маттахь генерал. ЧоӀ. Иза нохчийн маттахь гӀовтал, оьрсийн матте деккхича шинель, черкеска. ГӀота, жа кхобу меттиг, оьрсийн маттахь место для овец. ЦӀахь хандешнийн латтамийн тайп-тайпана кепаш юкъа а ялош, предложенеш хӀиттае. Кху тӀехь вай урок чекхйолу. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.